reka ntange mwaramutse cyangwa mwiriwe bivanye naho muherereye mwebwe abakunzi ba televiziyo Tanganyika. Uyu munsi tubafite ikiganiro kigeshe cyane ndazi bari mugikumuye. Ndomustar murabizi ko ikiganiro kituyagira ku mwuga w'umuririmbyi cyangwa abakinyi b'amareresi n'abandi bari bakora utuntu twabo twishi dutandukanye. Abanyarwanda akora kubyitwa ngo no udukoryo. Rero uyu munsi tubafitiye umustar cyangwa uriko arabigendamo neza muri carrière yiwe. Reka tumukurikirane twumvirize agira tuyagira iki, twumva urugendo rwiwe uko byatanguye naho abigejeje. Rero nturambirwe, reka iki kiganiro gitangure wongere ugiheze. Ndizera neza uraza kuryoherwa cyane. Televiziyo Tanganyika. Nkuko narimejeje kubibabwira ubunyene wa mutumire wacu n'uyu. Nizere neza ko muza kuryoherwa, araza kubaryohera uko biza kuba bimeze kose. Muza kwishima. Amahoro. Amahoro. Ndi kumwe nande? Uri kumwe na Simbo Aristote bien-aimé. Aristote. Nkuko mwabyumvise amazina yiwe nayo ikizungu gusa urabona na look yiwe ni ikinyamerika. Murakoze. Uragera yica kwisha kuri style yiwe uraberewe Aristote. Thank you. Uri kuri televiziyo Tanganyika, urashobora kuramutsa abakozi ba televiziyo Tanganyika, uranyindondo urambwiye turi kumwe. Ariko abakozi ba televiziyo Tanganyika urashaka kumenya Aristote ninde akora iki muri make? Premièrement ndaramukije abakunzi ba Tanganyika TV. Televiziyo Tanganyika. Sorry. Nababwiye ku mazina Simbo Aristote bien-aimé, sanzwe ndi uwo bitwa DOP. Sinzi ko ari okay, Aristote. Ahanye rero twatumiye umustar yababwiye yabidondoye numwe mu bakinyi b'amareresi mu gihugu cy'u Burundi. Nibaza ko abantu muko murakurikirana amareresi yo mu Burundi muriko muramubona cyane. Numu acteur mwiza byitwaramwo neza. Rero uyu munsi dushaka atubwire mu rugendo rwigo rw'amareresi ko bitanguye naho bigejeje. Aristote tugire mu rugendo rw'amareresi byatanguye gute kugira wumve kumenga urafite impano yo gukina amareresi kuko si byabose you know. Hama uca tugira naho gejeje ubone tugira karusho karinko. Natanguye ibintu bya sinema muri 2011. 2011 umwaka wa 2011 mu ntara ya Ngozi. Hari ama club nyene ya cinema, twaragenda ama club tukagira ama repetition. Gusa wasanga bigoye kubera akanombori kaba ari kibazo. Gusa turabandanya dukora mu nyuma niho nacavuga ati so kubw'ibyo rero ko mbona akanombori kagoye reka ntangure kwiga aho basi twavyikora turuga agafaranga. Akanombori n'agafaranga. Tubaze kubera ko agafaranga kabiravuga ati ubu rero bisako niga editing nkamenya gufata n'amasanamu kugira ngo ya image naho twaje kurihira ama miliyoni je basi bizoze biranyorohera. Cyanavuga ati guhera ubu rero reka ntangure kuvyinjiramo bien nk'umwuga. Niho nacavuga ati nko muri 2018 entre temps naho nabikora naraje no nakubwira ama research kugira ngo basi shobora gukora ibintu biri professionnel, ibintu vyiza ku buryo atamuntu ashobora kuncisha mwijisho. Ma 2018 no twabanje twakoze movie ya mbere. Movie ya mbere yari yitwa Inyatsi. Iri kuri YouTube y'umuntu yitwa Inkingi TV. Yari Inkingi TV. Ni filme abantu benshi barayikunze, yari filme ifite histoire nziza irimo n'ubuhinga bwinshi, ibintu by'ama VFX. Wasanga ibintu twatuzi ko atandege bari buduye tukavuga ati indege turavyikura mu machine yene yari ibintu by'ubuhinga. Biravye urabona ko ari cinema nziza. Urugendo rwanje ni rurerure. Mu nyuma niho nabandanyije akazi ka cinema. Mu nyuma rero n'izindi filme nyuma yaho twakoze.
hanyuma natanguye kuboneka muri nanje muri image kubera ibyo byose numva biryoshe gushira abantu muri cadre je ko ntariyo ariko mu nyuma ndavuga ati soreka nanje nze ndabona imbere ya kamera nk'abandi movie ya mbere twakinye twayita gahinda na gahinda niyo movie ya mbere natanguye kinamo niyo n'abantu benshi banzi abaguma bambonye baguma banshwarira ngo nguru umwana mubi ngo acumuhe ujya mukobwa ariko ndabwiye ati ni cinema kandi cinema ushoboye gukina hore y'ibintu bibi yabura umukinyi none Aristote ibi bintu mukina mwebwe kuko ariyo film nabonye sindi izina ryayo niho nakubonye tahura canke umugabo agutahura biragoye niyo mpamvu kenshi dusanga muri cinema abantu benshi bari usanga yarabasingo mother kubera iki abaroroshe kukuronka burya umusingo mother n'umumama afise abana biragoye umumama afise abana biragoye kumuronka rero barakunda no kutubaza kenshi ati ngo kubera iki ngo cinema ngo ndundi ngirimo abakobwa ngo basingo mother bamaze babyaye nyene kujya kunda bibona ndagwiza ukuri none nibo boroshe kuronka abamama bafise bamaze kuvyara abagabo babo barababoha uravyuma mu gihe bababoha icyo duhagarika cinema ari abandi bana bavuga ati jewe nta simfise umugabo ari bumbohe twagiye dukine cinema ari gisana dufata imisi myinshi tuko turi mu tournage indwi zibiri canke indwi zitatu turi mu tournage urumva uri umugore ufise umugabo akuboha atagutahura babigoye revyo bijya dukina no vuga ati bigusaba ko ufise umugabo canke umugore agutahura canke umushara gutahura siko ndakumva neza reka nakubwira ibazo iyo bakobwa ngarakinanye neza urubukangana urukundo ryoshe basini nawe nyuma filme menshi naravye amafilme menshi kuko nkurikirana amafilme make ziwanyu ndazikurikirana Fanny Lavine na Sol nibo bantu ndaba basi muzi ndaje filme zirangyohera umva nkafata umwanya ndarindira lendi zabo zigeze nkaziraba okay ngankwereke urano umukobwa basi kuri wewe birumvikana ufise umudama gutahura ufise ku mukobwa ari ikintu kidatahuriza abaho murafuha aho murafuha uweze nk'umukobwa ukina filime waza ngo biroroshe biya bintu biborohera umvira nimwe mu bihatarisha none kibanza gihari ntavyerekanye bien ngo biboneke neza sivyo nza kuba ntari umukinyi nza kuba ndiko ndabesha ariko umukinyi wa bien arakina ku buryo uvuga ati harimo akantu hano harimo akantu kandi we uravye uburyo begeranye uburyo ibyo bakoze nta birenza ariko ivyo zari bizazene cyane en fait musomana iki en fait je ndavugize ukuri ari amaseni je nanje ntashobora gukora amaseni yo gusomana je ntayo nshobora kubera iki kubera icambere ni systeme turimo yo mu gihugu cacu cy'u Burundi kinaco mu Burundi ntibiragezera kugeza ubwo kinjiza amafaranga kuburyo mvuga ati no ndagusoma uravyumva arigere uri kuri yanduriza ubusa uko waje ukavuga ati ariko nyene ari abandi nyene babasha babo nyene babihevye avuga ati je kugira nkunda cinema naho kugusoma no gusoma nisanzwe aleze abo barabaho abo tubaronse dutomboye sinimira ryo wowe uyikwepye yosene uvuga kuganje oya kwasi kubwa wikwepera iki kukumva ko wokinisha umukobwa ikora umu actrice akubona n'undi mu acteur wewe wayikwepye why je sinca ku ruhande oya sinca ku ruhande vya vrai je umugore wanje ntavyo akunda ico ni cyambere yego kandi mu gihe atabikunda ndamwubahiriza gusa niyo mpamvu iyo bambaye na script imbere yo gusinya contrat babanza kuma script nkayisoma bien nkavuga ati ibintu bishobora ibisino bishobora cenga ibyo murangiza amakenga nkaca negera madame agaseruka muna gute rwaje cinema bya byose ndagira madame nabaje kumubwira turabona harimo gasenda musoma muganga nizo bata okay ngo ngiye ngo ni umugenzi ngo ntangorane ravuga ati cool kubwanje byari bisanzwe ibintu kumenya birakaze none uri kusaga kamwega unatarisha kiki kintu chaumenga uratesetse urakubiswa mawashi anyamakofa bariyo cankwe n'utundi tuntu mukubita ingoma ku ruhande tubabwire oya ndakubimenya ariko tuba dufise urumva tuba dufise cyo kwimenya turako tujye n'umugenzi turamuza rubatse akakubita amakofa bane yego
reka nabwize zukuri hari abantu babikoresha bakubita amakofi ya OG afasha kubita ikofi rya OG ariko ubaye nka 50 mili uwo muntu aho bibonera bibaza ko ari hehe iryo kofi ari amukubise ubiravye urabona ko ntabwo ari ryoshe ariko ikofi nta gukubise ryanye nta gukubise niryo risa neza kubera iki icambere nditazura sivyo nditazura nkawukubita ariko sindabikubita gukubita ndaricisha nyene nga hafi na hafi sivyo gusa mba nakoresheje inguvu ko nawe nk'umukinyi urakina nyene nk'uwakubitso vyatari eco ubibona rero rijya kofi bakubise OG rijya biraboneka ko umuntu yashizemo n'ibintu vy'impuwe mu yundi avura ndamubabaza ibintu nk'ivyo ariko irinya nta ukojeje ko ndabandaya ndi muri action nyene ya nk'ibintu mukina ugasanga umuntu afite umutima mubi uribuka kera tukiri bato wowe utari nko hasi ndase nawe turiko turaba filime ya Ngenzi y'abanyarwanda mbwi kukibanyi uririmbuka cyane uririmbuka cyane twumuntu uyo mugabo afise umutima mubi tugaruke hano basi mu gihugu cacu yamugisha ujya mama wabo nyina bona mugisha ari mubi cyane bigo bijya bintu mukina mufite inzigo murabarozi murabicaye nibibafekta mu buzima busanzwe ugasanga umuntu akora kwanka kubera bya bintu wakiye ilevre niko bimeze birabaho gusa ari abantu bazi bavuga ati cyo ndiko ndakorana kazi kandi biranyinjiriza yuno wabwo kintu nakubwira nambuzi abakinyi bazi gukina ba mbere n'abantu bazi gukina ibintu bibi ko umuntu azukina ibintu byiza birasanzwe nivyo mu buzima busanzwe kurira agahinda biroroshye cyane ariko kubona wagize umujinya kurya umutima w'umuntu ariko agira n'ubwo akavuga ati mana nambuzuba bakubwira ati umuntu mwiza wa mbere n'umuntu ashobora kwigira umuntu mubi yego bavyo nk'uwo jeshu nkashobora muri sinema nkashobora kwigira umuntu mubi umwicanyi uwo muntu uzora mu buzima busanzwe usanga ari umuntu wa mbere mwiza society fise usari gisanga ariko anameze kube ntibikunda gushika kenshi uzo abantu babi biga bafata umwanya bariko bariyumvira ingene bo abantu beza ariko abantu beza nabo biyumvira gute umuntu ashobora kuba umuntu mubi bigakunda rero akavyiga ko niyo mpamvu abantu beza kenshi usanga bakina amahole mabi ibashishwe kwerekiba ivyo bagira bazi kuvyigira nk'umuntu amenyere gushavura ashavuye abawe umubwiye ati shavura umere nka kanaka ntavyo ashobora ushavure nka muri wawundi yarashavura ushavure nkuriya ntavyo ashobora azi gushavura nkawe ariko umuntu mwiza mubwiye ati shavura umere nka kanaka ubwo ababigize shavura unatwenga ababigize afite ubwoko bwose bw'amashavu abashure ku participer mu ariko niyo mpamvu umuntu mubi rero wewe yashavuye ashavura kwa kundi kwiwe mu buzima busanzwe ariko mubwiye ati ngo shavura nka kanaka ntavyo yoshobora rero ivyo warumbaje ikindi kibazo ati ngo ntibitwafecta mu buzima busanzwe irevre byadushikira hari igihe hariyo sinema nabonye y'abanyamerika bimaze kubashikira OG yo gusa bakinye ibintu by'amashetani mu nyuma nyene muri bo batanga kugwara amashetani kandi deja ico gihe bo yo film kwikina bari banasenze washaka niyo mpamvu ari byiza kubanza ugasenga ukiyegereza Imana bakora kina bica bibamwo bibi byarabakurikiranye mu buzima busanzwe hari ukuntu bagira ibintu by'imitongero bo abanyamerika bo badusumbira bagira imitongero ya OG apara bimwe bafekinga brada ibintu bose kifondeye bo bagira imitongero ya OG bagamagara abavyeyi OG yavyumva bijya bintu rero by'ibitongero birakora rero wasanga byatangwe kubakorera ko mu buzima bwabo bwa misi yose bikora vyumva niyo mpamvu ari bon kubanza ukiyegereza Imana ukuri Imana yawe wemera yo ari yose I don't care gusa wumve ko ibyo uri kura bishize mu biganza by'Imana bintu nkagiye nko bikaze byakaze kandi bifise risk nyinshi kubera ko nibira nturekira ndikidayimoyi bice binzira nko mwijoro wa mukinyo muri Tanzania twambwiye kimwe Shumireta niba Shumireta natari bayimo Shumireta mujyanye abantu benshi baramwangira ico amashitwa bas baya bose ngajara bakurikiranye numva ngo byarakurikiranye mu buzima rero batararongoka Jessica mena kubera ivyo bintu
Yeah, urumva ivyo bintu dukina ibintu bitarimo risque nini nta kazi nakamwe katagira risque ne tugire gute ufate risque rero ushatse kutubwira bantu mufate risque muze dukina amasinema ivyo baba yakubaze ubuzima busanzwe tugaruke mu buzima busanzwe uri umukinyi w'amareresi uravuye muhira uragiye gufata bisi abantu turakubona tumaze kukubona kabiri gatatu muri film cyo tubona umenga umusta abantu tumenga baragusariye aragushiye wifata ko gute bivuga cyane cyane kubona madame akabona umugabo wiwe wose akora muraba akora muhamagara Aristote bagusarira nyene ugifata ko gute umeze gute aisha imani zo dimiduga kwe yaje nicyo kintu nacame nkunda kubwira abantu abe timba n'umwe tukwiye kubanza kurondera amahera mbere yuko turondera ubustari ariko kenshi hari igihe usanga ubustari ariko bwatanguye mbere yuko amahera aza nyene turavyakira rero hari igihe nyene bicosting amafaranga menshi ukavuga ati no musifata ka taxi kweri kugira ngo basi nihinde vyabiri cyo ukavuga ati reka abantu bagiye ko na testire ndagiye n'amaguru kagenda nyene n'amaguru pole pole ariko muri bisi ho ashubugowe kubera abantu bose bagenda bufise ubumenyi uri kurakora ikiganiro barakubaza ibintu byinshi ariko ni byiza burya nasanze mbere kuja muri bisi impamvu ari byiza umenya byinshi uramenya ibyo bakwiyumvira ko abantu uramenya amakomanteri cyane benshi bamwe ngura umwana mubi nguruka cwe umukobwa abandi umubesha bati reka ari filme ngo birakuraba ngo biragusha ari filme ati umungu kwera akacagenda nana ndina message ngandikire nawe Nisi ngiye filme yaramba baje kugaruka ukamutoroka turabunda kuganya ariko narese nagarutse yanza yaratetse ngana yarononekaye yanduka uri kumwe n'abantu ukumva gusa muri make n'uburi yaneze sivyo utambuka ofite umubanze ntubone ngandi ko ndasaragurika uhuye n'abantu utazi banzura kubasirahira akabona umengo ujye mu tipe aratekereje kwe yibarika mu marano umwanya rero agera gukubona kwaruko nuko bimenze rero ariko nyene bira boring ukuntu naho nyene mu mwanya umengo biraryoshe ari we babona ariko ndi mwanya mwagiri bawumva umengo ntibisanzuye hariho ibintu abastar mugira gasanga umustar sivyo uramutumye ko kugira sho kuyagira nkuko ko rero benshi bataziribanga mukoresha usanga umuntu yaragushavuriye ati yo mungu n'umwana mubi ko rero batazi scenario mukina bivanye iki rero bagaba bashaka kubumviriza nkuko unye kuri kurashikiza ibyumviro byanyu ariko rero kacugara umuntu yaguhamagaye yagize ikigo cyangwa kuvuga ati ndihira taxi rero abasaba umuntu uhamagara ngo ndihira taxi giriki kandi urabibona nawe deja none gute umustar muri taxi gute nyene bibambariza bagenzi bawe babazi gute bakurira taxi gute abasare bagenzi banje muri aho nakoje sino umusare oya bambariza igituma tubarira taxi ari wambwiye ati ndungikira igikinju ati hawo jeje nyene igikinju ndacumva ku matwi sifse ikinka nibaza ko no kugorana kwe si blague en fait habo twakabaye kumva ariko two supportize kugira ngo imbuga zimwe za avance ziteze jimbere kubera mwebwe ndabuba respect the first second turabuba cyane kubera uzi impamvu nyuma yo gushira filme hanze mwebwe muri mu bantu batuba hafi bakatubwira ati bakatuganiza bakatumenyekanisha mu bandi bantu uzurabe abantu bose bakeneye gukora promoting y'iki bikorwa byabo begira aba journalist kweke barazi ko ibintu byanyu birashika kure mufise umunwa Imana yamwarahezaga Imana yarabahaye umuntu muremure kida kubaze okay urashobora kuba ufise umuntu nukuri mu buzima yagute motivation kuvuga ati iyi motivation ukina filme kugira ndayikunda nakuye hana unakuza arikunda ariko modo wanje ni naka ntuje kure umunsi wa mbere ninjira muri movie umuntu wa mbere nabandi natoye nk'umuro modo wanje yari umugabo witwa Tyro Perry abantu benshi baramuzi gusa ikintu namukundiye coco ca mbere namukundiye kubera ca mbere yari umusinyasite wa mbere kwisi afise amahera avyumva coco cyane mba ndamukunza icya kabiri aca bari n'umu black rero umuntu akaca bayirabura
aho rero mba ndavuga ati uyu ni umuntu wanje n'umwana wanje namwisize iryo zina ndafite umwana wa kabiri namwisize iryo zina kandi ndamukunda abyumva rero Tyler Perry niwe mu producer akaba ari n'umukinyi akaba ari n'umu réalisateur ari ni byose muri industry ya cinema y'Inyamerika afite studio nini ya Etats-Unis yitwa Tyler Perry studio nyene niyo yari yasotsemo niyo havuyemo iyi movie bayitwa Beauty in the Black ya niwe yayiproducinze ayo nindi mu mama raho ateseka ntayuka izina ego nujya niwe ni producer wiwe ifise n'amakalamwe urabibona ujya rero niwe ni guri yanje ndamwimviye cyangwa agatima gateko ego tubagena ntabura korora oya no kuri nizidobwira umuntu wicaye tegerereye nanje nzokina filme ndabiye kuri Aristotle tegerereza canje okay Aristotle abantu hano hanze batinya bumva bafite ingabirano ntara kukoza ico kibazo urandika amareresi of course wotubwira kwanza difference iri hagati ya filme na théâtre yap nakiye théâtre nakiye na filme ahomba ngaho onya uri muhira en fait différence iri hagati ya théâtre na filme na kantu gato gusa na kantu bitwa cut aho kantu ka cut niho kari mu théâtre nta cut bamwe muragenda paka iheze nk'umuco oya umuco ni filme nico ijya muri filme théâtre ni ibintu mujanga mugakina bigahera ntazo kuvuga ngo mukatinge ngo dusubiremo ngo muhindure ama place umba muragenda ku set ibintu mwarepese ibyo bintu mwarepese nyene ibyo mugenda mugakina niho twitwa ngo dukino c'est ça c'est les théâtres niyo ibamo cut murategura script ikwiye n'ama dialogues tout kese no muri théâtre kw'ivyo biba birimwo ariko si cyane nko muri filme théâtre umwe munini ni repetition filme nayo umwe munini ni mu nyandiko ya repetition yo mpamvu amatheatre nzoza na filme nyandikire ntangurane karibu mva ndose ubugari umwana bari Aristotle uri kuraraba basi ubuzima bwa filme kuko nigo wamaze kwinjiramo cyane uri kurabona ko mu myaka 5 uburundi buzogeze kuri filme ufatiye kuri wewe ngo ubugejeje ambaje ikibazo kibabaje cyane kubera la majorité y'abantu bari muri cinema benshi n'abakene kubera cinema nakazi gasaba imitahe kandi ababosi bacu abantu babagwiza tunga ngaha mu Burundi ntibariko baravuga ati reka dufate imitahe yacu tuyinvestise muri ivyo bintu bari muri za tangawizi mu muruturutu mu mabati mu bikini biki ariko muri cinema nta mugwiza tunga aravuga ati reka ninvestise amamiliyari n'amamiliyari muri zino projet za cinema rero niyo mpamvu mvuga nakifuje ko haboneka abantu bantanga iyo mbono bafise amahera ariko je ku bwanje n'ubunya nico kintu cyo kibura cyo nyine mu Burundi kugira ngo cinema ndundi itere imbere habura akanombore abo so dusumye cinema badusumbya akanombore rero birabaje tu nyene gusa mu myaka 5 ntawe umenya usaba iki nk'abantu bariko baradukurikirana bafise iyo mitaye yabo wo basaba iki abantu mufise imitaye cyuno basaba nimwuguruka amaso mumenye ko no muri cinema ari business nini kandi yinjiza amafaranga menshi urazi ko mu Burundi hari abantu bakora ama cinema tutiga tumenya batatwara kuri YouTube izo cinema rero badatwara kuri YouTube nizo zimwe imitaye uvuze ngo mu myaka 5 ibi mvuga ndiko navuga hari ababitanguye deja bafise ama filme batwara mu festival hanze film yitwa muri festival urashobora kuronka ababayer ariko si ya film za film twaba dushaka kuri YouTube ya film zo kuri YouTube usanga zitwaye imitaye mikeya usanga n'imiburi buri ari nka 20 millions 25 millions mu gihe cinema nziza zotwara nk'umutaye w'imiliyoni nk'amajana 3 miliyari kuri cinema imwe ibintu nk'ivyo urumva ivyo bintu yatandukanye rero novuga ati turakeneye abantu bafise izo ndoto bavuga ati nshoye 1 miliyoni muri cinema nkayitwara kuri marché international nshobora kuganya
plus de 5 milliards plus de 10 milliards ku bw'ino cinema na shemi mitaye birakunda kubera amasoko arahari kandi abapetsi benshi turayazi twoshobora ko cinema ariko bashobora kuvuga ati nshora ibitunguru abantu badanaza inzahabu byo ntibikunda inzahabu ahantu bavuze ko bakeneye inzahabu bashira inzahabu ushobora twarira amabuye amasare bona yaguteye abo bati tugura bino ikibazo gihari rero twebwe nta bintu dufite tuja kudandaza ku buryo dushobora kwinjiza amafaranga kubera nta mitahe tuba twashoyemo Aristote nibaza ko wewe wandika amafilime sivyo wabivuze urafite groupe usanzwe ubwo ati iyi groupe ni groupe yanje ndongoye mu bintu by'amareresi hariyo groupe ndimwo sije ndayirongoye yitwa Iseke Films film ni groupe nashikiyemo nkoreramwo i Bujumbura mvuye Ingozi na ndubunyo nkirimwo ariko nani ndafise akandi kantu ku ruhande gyananguze gatoya nyene ka film kubera basi abapeti bo muri quartier muzoye murimo yango basi namwe muzokure ejo muzoye muri Iseke Films sivyo rero ni nuko Iseke Films rero bafite nk'umu DOP usigo umwanya muri nimba n'inyuma ya kamera sene nkina abari sene zikeya gusa ariyo sene filme vuba ndimo muzoyibona tugire yitwa gute yitegeye yitwa gute en fait nibaza ko mu ndwiza tutaba kubona ama promoting yayo yego gusa nyine batubye ati mwe murabigize ibanga tuzobatungura okay turafise abasawa benshi babakinyi b'amareresi mu Burundi nibaza ko kurikirana nawe filme z'abarundanto gira babiri bonyene ego bose urabemera ino ko hariho bagutanguriye muri no mwuga hariho nabo watanguriye ariko mbwira babiri uvuga ati jewe eshima kwa uyu mstar eshima kwa uyu rumva icyo kuri umuhungu cyangwa umukobwa bose we nta nakinga uvuga babiri gusa ya umwe w'umukobwa ya je umuhungu ya Ivan ndamwemera Iva uri nawe nemera dufikiru kiba cogene ego dufikiru ni Kado Ravel umukobwa ara muremure akina filme bien ndamubona Mingarige dukinana na Fani imva ya mwihoro filme twa imva ya mwihoro yitwa Kado neza cyane mufiki nawe rero ngakano kawe n'umufana wa Barca icyo naje turagifuye kwanza rero umufana wa Barca ay yo cutiro abakozi ba televiziyo Tanganyika cyane mwebwe bagwiza tunga baba bwicifuzo nukuri turashaka imitahe yanyu mu mareresi abarundi turakina ibintu biryoshe turakina ibintu vyiza raba nk'ubu mu Burundi indirimbo z'inyarwanda zamaze kuja hasi cyane tuko turumviriza kwanza indirimbo ndundi zirisho zigo ziratujana mu mwanya mwiza rero no kinywa amareresi barashaka support yanyu barashaka iyo mitahe muite mubasi bagerageze murayo ko atazogira ikintu bashikako izi filme zo tuboneza ba Jakiza ba Vandame z'abandi bose nabo nyine batanguye nkuko unye kwa barundi bacu rero namwe ni mutemwe imitahe kugira namwe mugume muri ibintu byanyu muryohe ku macano yanyu yo muri South Times na nibindi babone ko ibintu bimeze fresh mugume muri ibintu byo mu Burundi turabasavye support yanyu turayikeneye anyway hariyo no rekora gukurikirana bariko turangiza ariko ushireko impanuro imwe kuri aba bantu ngiyo ndakubyira hariyo no bifuza gukina amareresi ariko abona nabo bihera bahora bagiye bafise ama vision maremare bafise n'inyandiko nyinshi bafise n'ama ide menshi ariko bavuga ati ikibano naco tuzogica hehe ninakini filme y'urukundo wa mutipa zompeba ninakini filme y'urukundo wa mukobwa zompeba zoshati nasaze noneho wobatinyura gute amakuru aba bastar bagenzi bawe nawe nimba hari ahantu ubona bariko babijana ukutariko nimuko bashiraho kantu ko kubakebura kugira ngo kuko mu rumenga ntimunywana mumukinanye zibiri zitatu ngo mwashwanye zibiri biva kuki imana irimo kuri mpereye kuri abantu bari mu bifuza kwinjira mu mwuga wa cinema amasenesi yose ari y'urukundo sinema zose dukina ari z'urukundo ari sinema dukina sogwa shake zubusumwa none akarorero ndaguhe amasinema menshi atari ibintu by'inkundo biba birimwo nta rukundo
ata bintu vya birenze mani babirimwo rero sinema novuga ndababwira ko mwa kujya pasteur abigisha mu rusengero gaca abana karorero ngo mungu asanga ngo umuntu ngo afise inzoga aranweye for example ndone aba yayinweye oji ntaba yanweye niyo buryo nyene suppose ko nkakujya rero nobabwira ati sinema ni gukina biraho nta birenze ni gutanga message ni gufata iyo message twa ufise mu mutwe ukayishira ukayambika umubiri vyonyene nta bindi ivyo bindi kiretse ko ari abantu nyene basanga byabaye birebire gusa byo yanyu nkunda kwibwira abakinyi ati ivyo mubigire nyuma ya sinema ntimutwiciye sinema kubera abantu babaca baja kuvuruga ibiwanja sinema ugasanga irapfuye nico kintu njama gicanishamwe abakinyi benshi basanga batandukanye usanga bapfuye ivyo bya za nkundo bakina mu sinema bakaca baza zitwara muri really life ariko si bon novuga ati rero karibu muri sinema umwuga wa sinema ni umwuga wa mbere uryoshe kandi umwuga ugira iki uruhura umwuga unagwaye usanga wakize kubera urakura ama stress ya ugiye namuje kazoza muri sinema ukazotangura kuruha kugwara umutima uzoca bivamo sivyi wawe ya nteko ndakina sinema ndanaremba ya nkaje ubona no shoka na sinema of course yo rikanda gwa karori hari mu ari ubundi wari kurambya ngo ni gute ngo botera imbere abakinyi ba sinema wewe cyane ntaraja kuri wewe uri umukinyi deja ndabibonye ndanabibona uburyo wa actinga uri umukinyi igikuriki sheho televiziyo tagayiga ko ngana ekwepe cyo ba sinema turakwakiriye navyumva hari umukinyi twa Lupita Nyongo ingene yateye imbere n'ibintu bidasobanutse kuma acteur simpaka ngo je gukina filme muri ntuzenye muri company kanaka ngo kuri YouTube ngo no Lupita yafise Instagram yiwe yashaka mranga actinga wenyene agakriya ka histoire ka actinga ari umuntu umwe nivyo byamushikanye Etats-Unis Hollywood iramumenye umukobwa ngaha muri Kenya amaze gutwara ama award menshi pe menya yarakina muri Wakanda yeah bisigura na YouTube ni muzi amafilm ubuntu uzobona ku Instagram yagendera bukira kera akiri muri Afrika amaze kuronka amahigwe umva acagenda ntiyarinze kurondera ngo Simba mufashe cyangwa ngo Ribati cyangwa ngo Fani kwa no nta numwe yigeze arondera bisigura iki urashobora kwimenyekanisha je ndazi ari n'abakintwa amaturondera kuba twababonye ku marezo sociaux basirike akavuga ati uyu muntu tubona kuri TikTok niba ari umurundi icambira agaragara neza kandi birekera actinga ivya bien turimba basubira hamwe Jose baba akavuga ati umuntu bintu rekera cyajya amajambo nkaka discours kazubona yagasubiyemo we avuga ati wow no mu access katuca tumwandika inbox ugasanga abantu rega babigira muri private kuri TikTok public kaca biba bikaca bihangara oya gusa birasanzwe kubera kumukatisha biroroshe ariko sico kimwe no kuja gutora umuntu utazi ngo kubera mubonye ngo sa neza uri umukobwa ngo namenye ngo ujya ngo yoberana kana baza kumutora kuvuga ati hari umwana abonye kuri TikTok ara TikTokinga neza agasubira mu bintu telke uwo mugora gatoya yo umukinyi mwiza iyo kino scene hayo twatoye guco Aristote reka tubashimire mwakoze cyane mwakoze gufata akanya ushimire abakunzi bawe abagufana wongere ushimire n'abakunzi ba televiziyo Tanganyika nkuko babivuze cyane ndashimiye nyene abakunzi banje aho muri mwumve ko ndabakunda kandi ndanabubaha aho ngeze novuga ko ari kubera mwebwe kandi naho ndiko ndaja bisaba ko mu nkwibu kuboko nkashika kandi tukanahajana ndi kumwe namwe hanyuma ndashimiye abakunzi ba Tanganyika TV televiziyo Tanganyika ndabashimiye cyane kuba muri ko mwadukurikiranye kuva rutangura gushika kwinosa gusa nyene ntibibagirwe bya bintu dukunda gusaba by'ama subscribe no gupartager kwakundiye murakoze murakoze cyane ni mugende mugirire subscribe kuri channel yiwe iseke vundi mukuzana yindi gusa cyane toca yinyanyura nimureke kugira subscribe twa tubasaba subscribe twa dushaka muryoherwe turyoherwe namwe muryoherwe kuri bagira subscribe uzokubona ibintu byacu biguca ku maso akoze cyane Aristote namurakoze nshuti namwe bakozi ba televiziyo Tanganyika reka tubashimire murabizi tutabafise ko byo dupfana nimwe mukurikirana ibiganiro byacu uko bukeye nuko bwije
rero sinoreka kubashimira sinebe gushimira ubufatanye bwa US Media Technologies yama iri imbere yacu mu kuduteza imbere no mu gutera inkunga hirya no hino. Reka mubwira aho muba mwubahwe, ndabakunda cyane. Ni Toto mwari kumwe mu kiganiro Ndi Umustar. Ciao ciao. Télévision Tanganyika.